Banang penklan syuk-syuk ya kajing terekam kesenjuk kirang bakur kebri nyau terap habayade bak kajing senjor kakur kajat kamtam kijat kikur khasi jantia ki bashim jat na kekemi hakini kisngi bamenta kala pelong ya kesenjuk banet ya kendo ya chief executive member jong ka KHADC uba Winston Tony Lingdo haka step jong ka arpunyau terik naiwing arjar apusan banya keren halor ki kaptu kakni ki rukam terekam kawai na pedeng kita kimat kalong ban pan kamera haki HADC kenang bakum kesenjuk kan yo ban terekam khambha badru halor ke PIL ba ujor da ke SRT ki bashim jat kpa kabelalong kawai pat kamat ka bakta mat yong ya ka jat ban riu ka buram yik long kemi bat shim jat na ka kemi Abakren kilak pathai khubor u presiden kesenjuk uba RL Kharpran ulong halor ka PIL jong ke SRT na kaliang kesenjuk ru ka yaiban syakmat bat kani minta kadang yat ke jingshong bishar da ke ying bishar badon buram ka miglai kot ha ka ba kiladep bandon ru artli ki hearing bat haki benai banwan kandang beteng kasyong hearing ba ulaong ru ba ukmi lenti na KHADC bakan shimkiai kini kamat kamta mu CM na markum balong ke KHADC ke di kesti jingyada yi kijat ben riu long na lor kata ulaong bakanong rim jang kesenjuk ke yeng bet teriang ha ke matrilineal system ka ba kishim ba kimi ke di ke pakongsan ka bala penhe pensan bat ai bunyi ki khun bat ulaong bakalong ka ba mensau ban chushim jat kat bamat Jungi ka senjuk kira wakur ka bernyata bat ki miki kolik ki jungi ki belum kita dengan step komiti de senjuk ilawan kendo iba Tony lengdo bolong siam halor ki babun ki bentah ki badai bat ki kor ki jaj jadi pernet ki reti dustur kendo siam bagi babun ki bentah bang pai hagini si anak senjor ke puas puas layo bani tir siboi ki agenda bagi kermen bahapa ke jelam jungi ba Tony komusiam bertemai bila execution kat execution long gam giai be guarantee but increment bah kini ke CDC kalau pasti untuk bagi projek mulai ini kam tam angka gor kerja ke tinggi ke bang iya kini sini kelas sejarah kata-kata but nilai keren lu hak bedai but kiwai bagi pat kipang kiba kata amat yang ini sini kam tam ke bedai but ke PIL juga SRT ke bakshim jaj nak yang senang kini kalian jungi ke senjuk ngiyang ngistan hak nurim jaga matrilineal system banyak elemen kamu pokok dalam jing batu di lengdok bung siang bagi baru bilang positif bagi nanya cuman kawai ketika PL juga SRT kawangi ke muka senjuk nilai implit nilai cuman one file ke high court but kebaat pada ngi kedua ya siam nak mencari kamu pokok yang jengi senjuk ke bangilah persang betul license sausen ban kamera hang ni kamu kesenjuk dan kami kamera wan betul lagi kamu ke bebun ke beri ku nyutrap jadi kalian jadi empat kono ke komen sendiri indang isong haki isi bagi officer di council dari bikin kat kambri am takani kita try ngam dan sibun ban pencahaya mati tangkap taswan memang dan empat kini kendo hadin nang ni kayak bami ngentang kendo biang ya iba Tony siam di banwan kam ngam ko aban batai semangata ka jangan jadi pa jadi makadal ka jong kajing perkat reina mangi ki bayang hakanya hakan nongrim jaga material system jadi kini instan halau tanah malah dek pas dan mensua pulang kuma ni ajat ke kami ke bebun bakha ke ai bun atiang instan rumentah hak tak nongrim bat nila file nila implit ke high court ban persya ke PIL juga SRT ya ke ajat cokpa kalau ke bamensau ya ke lawai ke future banwan kalau ke bamensau dak kata macam jan kat baman dan kita substan gitu kim ko bah ka brin tetap ida perlu ko tashitro bagi mi kini di babun di bentah di bahar jong pakat ajak pa ajak kini hendak istah hendak bentah ajak baca kini dak bagi orang tenawai matlen society tang ya tang afsin mentah dok mentah gempat yo ye kendon yang hearing lese ina kalian jungi ka sunjuk ni labo yo lawyer pan file pan implit but hadu mentah gempat yo ye nak high court ni kita ya cekmat dia si hari ni lagi benuan ni saya kendon yang hearing sa hearing kebansawan ngimpat dia tip ni dan sania ulaya jungi bangilah bu dan sunjuk dia kasyong ai bat inilah jiro yo jos ke tingi bar for waji bain dan bin present hakan uluk hearing hak bakai ko ka khat
Ka disuk kan ada mentahi kadang ban kadang hibat ni nambah bagi kustodian security itu store kendau usia bagi bentah baru agak beri trap ketika disuk council kebal kustodian pada haba hadu mentahi ka ni bak kasuk suka simcia lah bat kadang katakan yang ban kesan ni kini ke bentah dan bagi simcia dekat kami nambah bakadi kustodian kumta tahap hiban dan bagi bersejuk bat nak buat ni kumsia mila keluar ba ini ya rekan-rekan ini cuma